English. Painting with Mummy. Mummy says, "Let's paint, Susan." She puts an apron on Susan. She pours 3 kinds of paint into cans: red, blue, and yellow. Let's go to the farm. Find the cow. Very good. Cow. Let's drive. Police car. Classical music. The Four Seasons by Vivaldi. Lullabies. Dansk. Ida maler med mor. Mor siger, lad os male, Ida. Hun giver Ida et forklæde på. Hun hælder 3 slags maling i dåser. Rød, blå og gul. Lad os besøge bondegården. Find koen. Godt klaret. En ko. Lad os køre. En politibil. Klassisk musik. De 4 årstider af Vivaldi. Vuggeviser. Svenska. Susanne målar med mamma. Mamma säger: Susanne, kom så målar vi. Hon sätter på Susanne ett förkläde. Hon häller upp 3 färger i burkarna. Röd, blå och gul. Vi går till bondgården. Hitta kon. Mycket bra. En ko. Nu kör vi. En polisbil. Klassisk musik. De 4 årstiderna av Vivaldi. Vaggvisor. Norsk. Susanne maler sammen med mor. Mor sier, «La oss male, Susanne!» Hun tar på Susanne et forkle. Hun heller 3 typer maling i bokser. Rød, blå og gul. La oss dra til gården. Finn kuen. Godt gjort. En ku. La oss kjøre. En politibil. Klassisk musikk. De 4 årstidene av Vivaldi. Vuggeviser.
Deutsch. Malen mit Mami. Mami sagt, lass uns malen, Lilly. Sie bindet Lilly eine Schürze um und gießt 3 verschiedene Farben in Dosen. Rot, Blau und Gelb. Lass uns auf den Bauernhof gehen. Zeig die Kuh. Gut gemacht. Die Kuh. Lass uns fahren. Das Polizeiauto. Klassische Musik. Die 4 Jahreszeiten von Vivaldi. Schlaflieder. Français. Peindre avec maman. Maman dit « Allons peindre, Chloé ». Maman met un tablier à Chloé. Elle verse 3 couleurs de peinture dans des petits pots. Rouge, bleu et jaune. Allons à la ferme. Trouve la vache. Très bien. Une vache. Conduisons. Une voiture de police. Musique classique. Les 4 saisons de Vivaldi. Berceuse. Español. Pintar con mami. Mami dijo, pintemos, Susana. Ella le puso un delantal a Susana. Vertió 3 tipos de pintura en latas: rojo, azul y amarillo. Vayamos a la granja. Busca la vaca. Muy bien, una vaca. Vamos a conducir. Un coche de policía. Música clásica. Las 4 estaciones de Vivaldi. Canciones de cuna. Italiano. Dipingere con la mamma. La mamma dice: dipingiamo, Sofia! Mette un grembiule a Sofia. La mamma poi versa 3 tipi di pittura nei vasetti: rosso, blu e giallo. Andiamo alla fattoria. Trova la mucca. Molto bene. Una mucca. Guidiamo. Una macchina della polizia. Musica classica. Le 4 stagioni di Vivaldi. Ninne nanne.